Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan banmandum, nyoe uroe nyoe tadeungoe generasi Sumapa nyang ka lheueh geupeurunoe meulalui program Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Pidie Jaya teuntang hai seniman masuk sekolah. Jadi ka geupeurunoe Sumapa oleh anggota Siong Samlako Ahadi PJ. Nyoe tadeungoe jinoe. Nyoe blah peue? Linto. Blah Linto Barô. Nyoe keunoe? Blah Dara Barô. Blah Dara Barô. Jinoe blah Linto Barô, Teungku Syekh. Ya, Teungku Syekh, silakan. Assalamualaikum, saleuem ulôn bi ngon até suci hormat mulia. Keu ureuëng sinoe hormat kamoe bi, geuchik ngon ki imum seureuta. Kamoe troh teuka kareuna janji, linto nyang tari uroe nyoe muba. Geuchik Teungku Imum mandum famili, ayah ngon umi dan aneuk muda. Jak intat linto bak judoe tari, bék sampai sangsi janji meutuka. Hukôm agama ka lheueh ka resmi, uroe nyoe ki adat bak donya. Beungoh sikuntom harôm bèe wangi, indah meuriti lam tamah raja. Neukalon Linto Barô ganteng Sapri, oh tapeurati sang artis India. Ya. Aneuk koneng ôn meususu rapi, tawoe bak giri bak lampôh tuha. Teuma otot trok keunoe pakon ka laén tadi, pakon neubi teuma meusigra. Beuna masalah hingga neusangsi, ayah ngon umi neupeudong di luwa. Peu ka jeuet meutamong wahai mandum famili, sayang ka betik reuôh-reuôh ka lôn mata. Ya. Oh neukeu dilée saleuem ulôn bi, lôn pulang keumbali kiban bak gata. Waalaikumsalam warahmatullah. Jamé troh langkah bak teumpat kamoe. Hormat mulia ka troh neulangkah, linto nyang ceudah bak uroe nyoe. Ureuëng tuha gampông mandum ka jeulaih, keuchik imum nasah dan kawöm binoe. Peumuda tokoh adat masyarakat dum sah, bandum meuriah preh linto uroe nyoe. Yoh bunoe jurông langsong ipeuhah, keuneuk meulangkah dalam meuligoe. Linto nyang deuba nyang sika leumah, seunang meuleupah jéh pat cut putroe. Kamoe disinoe teungku meutuwah, adat meupapah rata jisagoe. Ôn troh Linto Barô bak judoe nyang sah, saba beuluwah aduen ngon adoe. Na peurtanyaan bacut neupeuglah, lhée boh masalah nibak uroe nyoe. Óh lheueh jaweueb barô jeuet langkah, nyoe han jeuet neupeuglah bah inan lam uroe. Oh, gawat that ko. Gawat. Bungong meulati tari siulah, cukôp that ceudah takalon bagoe. Pakon ka teulat meuhat troh langkah, peue na musibah bak neujak keunoe. Seubab meujanji sitingoh siblah, óh troh langkah karab cot uroe. Kamoe ka bunoe ka masak kuah, lagée nyan ulah ék mangat asoe. Di ateueh bak u di musoh tupék, ateueh bak jambée aneuk ceumpala. Meuáh beunubi janji meugeusé, buet ramé-ramé maklum syedara. Beuintat linto sisleu ramunék, óh kana sangé payong ka hana. Ka leungkap idang ranup tan geumék, óh trok bak keudée ka tuwoe nyawa. Keuchik teungku atô hana ré barang geumé ka siap leungkap. Moto baidang geureudang biasa jak bak bengke dan ureuëng keurija. Syedara linto le deungon ramé dari Lhokseumawe na dari Jawa. Ka troh abang Syat teulat bangon ék atô ureuëng ramé payah lagoe na. Di ateueh bak u ka leupah that, tupée riôh that keunong lawa. Beulakée meuáh meulangkah teulat nyang peunteng that-that keunoe ka teuka. Karak kuah masak ampung karak jeuet kamoe dakak syiek deuk lagoe na. Asai na idin bak droe rupa-rupa sang nyoe ka deupat jawaban kana. Idin laju tamong dalam meuhai linto nyang depan bah kamoe bisa. Ya, linto. Ranup sigapu jampueng ngambé, taboh lam batée peujamé rakan. Kamoe teumanyong kon laén até, meuáh beuneubri keu kamoe rakan. Blang jalan layang geupula padé, óh seupôt saré takalon sinan. Linto neuintat gét that saré, ranup ngon batée kuwéh lam talam. Boh peuneujak bak kaleue bukon lé, sang hana meukré meukalon meunan. Peunuwoe linto mak tô saré, cukôp that hasé rombongan bisan. Idang nyang meutôb hayeue bukon lé, meuáh beuneubri lôn tanyong hai nyan. Asoe di dalam nyan peue ka hasé, tan meutuka lé janji uroe nyan. Seubab lôn kalon sang hana oke, lagée tan hi meusampoe masoe pitan. Seubab geupeuriksa hai teungku boh até, bacut lôn sindé bék malée ngon mak tuan. Janji bak peuha masa seulangké, beusiap hasé peunuwoe linto nyan. Meunyoe goh leungkap meuhat goh hasé, adak bulée-glé payah neuruwang. Ya, goh. Taboh piôh di calang, tajak u matang piôh peudada. Neutanyong bak kamoe nyan asoe idang, nyang ka cut bang keunoe kamoe ba. Keukarah wajéb seb dalam hidang, peunuwoe cut bang hampeue pareksa. Hana meutuka haba uroe nyan, adat ngon reusam gét that kamoe jaga. Janji bak peuha hana meuirang, nyang kamoe julang leungkap dum rata. Meunan cit laén seunaleng cut intan, trok bak ija seulendang siap seudia. Aneuk lam batée mukée sulam, asoe lam talam atô banja. Linto jak keunoe woe bak pasangan, kon malée ngon tuan nyoe tan sampurna. Memang phui that watée neupandang, asoe di dalam meuplôh-plôh juta. Na cit muba keunoe, Teungku sampoe trok bak kueh adée khas Pidie Jaya. Na lom muba keunoe wahé Teungku rakan, Rok bakui apam, ubé berea. Nyang laju lam rijang, bèk trép neuhadang dalam uroe kha. Ka laén that hi bak dali sang-sang, ka lagèe muprang di seumapa. Ateueh bak ara aneuk beuraga, ateueh bak panjoe beurijuk subra. Ulôn teumanyong hai bisan saat nyoe, haba tamuproe keu gura-gura. Kru seumangat hajat keusampoe, nibak uroe nyoe linto ka teuka, seunang that até kamoe disinoe, judoe cit putroe ceudah lagoe na. Ateueh bak tarok tok-tok beuraga, ateueh bak panjoe tulo meudoda, meu'ah hai bisan keu ulôn tuan nyoe, ubak linto nyoe na peue pareksa. Ya. Peue kamoe phom dum rukon manoe, teungku linto nyoe ék na sikula. Peue na jak beuet tauhid ngon jawoe, ngon doa manoe kamoe phom cara. Mandum rukon manoe, beujeuet na hafai rukon Islam, doa seumayang. Payah tatunda. Neujaweueb reujang hai bisan jinoe, mangat di kamoe jurông meubuka. Cicém tiwah ateueh bak nibong, ateueh bak rambong aneuk leuet musu. Teungku seumapa sangka mujong, haba meusigong hana lé lucu. Aneuk cicém glé dalam glé beutong, dileumpat leutong ateueh bak dampu. Lheueh tanyong istana ka tanyong geudong, lheueh tanyong dalong ka tanyong geurabu. Beutôi. Teungku linto geujak beuet lambong, ka sigam bakong jak wét-wét iku. Ureueng sosial na tulông-mulông, meunyoe di gampông bah agama guru. Nyoe bidang huköm SH Teungku, sidroe peujaka sangka seukon, alah palong peukiban ayu. Peue ka jeuet keunan bisan meutamong, han ék lé meudong tarek urat tu. Nyoe biet mantong bisan teumanyong, agam inong bisa laju. Kru seumangat rahmat bak Tuhan, ka jeuet hai bisan jitamong sigra. Linto nyang muda seureuta rombongan tamong u dalam jamé nyang teuka. Meu'ah ulôn nyoe bunoe meukalam, ka macam-macam ulôn pareksa. Ulôn nyoe teugah wakilah bisan, adat ngon reusam ulôn laksana. Tabuka payong langsong peukeumang, po linto seudang iréng beusama. Ho neuk peunganjo jak tueng lé rijang, ngon até seunang tapeumulia. Cot ranu batée tuka lé rijang, raja jeuneulang tamong astana. Saleuem lé até dum seunang, teurimong idang ubé na neuba. Bungong ié mawö sitangke keumang, indah tapandang hiasan mata. Tamong eu linto laju beurijang, yue payong keumang sibagoe raja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, jadi syedara ulôn tuan ka beureh bak uroe nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan aneuk-aneuk nyoe keuh menjadi generasi calon teungku, calon tokoh adat, calon imum mukim, calon keuchik dan mandum calon-calon tokoh-tokoh nyang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Nyoe keuh inoe mantong kamoe bak uroe nyang berbahagia nyoe, singoh akan tasambong lom bak teumpat-teumpat nyang laén, bak sikula nyang laén, na teuntang hai meurukon, meudike, tari, rapai dan meubagoe laén nyang geupeurunoe lé seuniman-seuniman Pidie Jaya dalam program jih Seuniman Masuk Sekolah. Inoe mantong dari ulôn tuan Cik Mahdi Yahud, singoh akan tameurumpok lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.